saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Maũvoo ala ũmbanĩw'e na kũetewe kwaku nĩ Nyamasi wa Kĩtaka, na ĩndĩ ũla ũkũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Twĩamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kũtwaĩsya syĩkalo na ene nthĩ ĩũlũ wa bajeti ya mwaka wa 2023, 2024. Azimio kũweta kana ndĩyũmbanĩtye kũsyokethya ũneenany'anĩ wa bipartisan kũu maitũla mũtĩ silikalĩ kwa kũema kwĩthukĩĩsya ene nthĩ ĩũlũ wa mwĩao wa wosany'a wa koti. Ene nthĩ ma Mũtomo kwenda waki wa malelũ ũnewe mwanya wa mbee nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ mwamba na World Health Organization nĩmekũnengane ndawa na maũtao ĩũlũ wa maũũ nthĩnĩ wa ilio mbunge kĩvathũkany'o. Vilingi wa maũvoo. Kalivu tũtambanĩe mũvaka mũthya Facebook nĩ Mũtongoi TV. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmatwaĩsye syĩkalo na ene nthĩ kũneenanĩsya ĩũlũ wa bajeti ya kaunti ya Kitui ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 nthĩnĩ wa syĩkalo ila sietie vamwe ekali ma Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua na Mwingĩ ya katĩ. Ene nthĩ nĩmendie mathĩnĩkĩwe mĩveanĩ kauta wĩw'o mũvea wa ũiiti, malelũ, kĩw'ũ katĩ wa ĩngĩ kauta. Lina Mũsangi ena livoti ĩsu kwa ũliku. Ĩseso ĩla ĩtwaĩswe va kauntinĩ ya Kitui ya wosany'a wa mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa bajeti ya mwaka wa 2023, 2024, na vala ngalĩko ya Mwingĩ ya katĩ na Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua yĩtongoeswe nĩ MCA wa Zombe Mwitika Malinga Mũnyao, ũla wakũlya ũvonge wa executive ũtongoeswe nĩwe ngavana wa kaunti ĩĩ Julius Makau Malombe ũvikie kũĩkĩĩthya kana mawendekethyo aa ma ene nthĩ nĩmeanĩsw'a kwa wĩananu. Nyie ta nĩ memba wa budget, na ũmũnthĩ ta nĩ acting chair, nĩ kwasya syĩndũ ila ene nthĩ syonthe ma raise, ila maneenea syonthe, tũvika kwĩ factor kwa budget ĩsu. Kĩla tĩseũvya wĩse kwĩthĩa mwene nthĩ nĩwakwata kĩw'ũ, nĩwakwata ũima wa mwĩĩ, kwĩsĩla masivitalĩ, ndwavikĩa ũyũmavikĩa, nĩtũyũvikĩa ũkũna kĩu kwa wananu. Kĩla ward ĩse kwĩthĩa nĩyakwata kĩndũ. Ũnona ĩvinda ĩthelu ũkite ward ĩmwe nĩyanengwe malelũ, na ingĩ syĩnakwata. Nĩmwasure kana andũ ma Kitui kana nĩtũvikĩa kũikwĩkĩa vinya kwĩsa kwĩthĩa kĩla ward nĩyakwata kĩndũ syananĩte. Vai ward ĩkũyĩkwata syĩndũ ĩsinde ward ila ingĩ. Mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, Harrison Maluki, nĩwaweta kana ĩmwe ya mĩlatĩ ĩla yanengwa ũito ĩsesonĩ yĩĩ nĩ vamwe na kwaĩlĩlangya ũiiti, kũkitana na thĩna wa kĩw'ũ, ũseũvyo wa malelũ vamwe na mĩratĩ ĩngĩ. Na ene nthĩ nĩmaendee kumya mawoni kĩvathũkany'o, makwasya nĩmakwenda mbesa mbingĩ twĩkĩe masivitalĩnĩ maitũ wĩthĩe nĩmakwata ndawa na makwata ũiiti mũseo. Nĩmakwenda mbesa mbingĩ twĩkĩe mũvĩanĩ wa kĩw'ũ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmakwata kĩw'ũ kya kwĩana, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ona ethĩwa nĩ ũĩmi no twambĩĩe kũno kwitũ. Na twĩkĩe mbesa mbingĩ katika mũvĩanĩ wa malelũ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa malelũ maitũ nĩmaendeea kũseũvw'a na nĩmaikala nesa. Boniface Mũkwata nĩ mũkũni wa Mũsalisa mbungenĩ ĩĩ, na ũla wakwata mbau ũneeni wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ. Nĩngwĩw'a nĩmamanyie na nĩmaamũkie na mamanya maendeeo nĩ kũweta kyaũ, nũndũ katika ĩseso yĩĩ kĩndũ kĩla kĩũneenewa mũno nĩ kĩw'ũ. Kĩndũ kya kelĩ kĩũneenewa mũno nĩ malelũ. Kĩndũ kya katatũ kĩũneenewa mũno nĩ maũndũ ma sivitalĩ. Na nyie ta nĩ chairman wa aĩmi ma ũkĩ wa nzũkĩ, nĩnĩsyaisye budget na neethĩa o nayo ũĩmi wa nzũkĩ nũsyaĩtw'e nesa na ũĩmi wa ndengũ. Katika budget ĩno, maũndũ ma health, vena area ta Mai Village. Mai vena dispensary, lakini Masai vena dispensary. This budget again will provide a room ya kwaka dispensary vandũ vetawa Mai, kana vandũ vetawa Kĩthimũla. Kĩw'ũ, kĩw'ũ, kĩw'ũ wĩthĩĩtwe for so many years. But with this budget, nĩtũkwĩnza earth dams. Twongele wĩthĩe no tũ grade kilomita 100 kĩla mwaka katika ward. Wĩthĩa twavingũa nzĩa syonthe mpaka sya kũthi mĩũndanĩ, na andũ maitũ makĩthĩa me ũtanu. Syĩndũ ii syonthe syekwa, iketha nĩ credit yathi kwa His Excellency the Governor, methũkũma me mwamba na MCAs. Maũndũ me kĩvathũkany'o Amwe me ũĩmi, angĩ me kĩw'ũ, angĩ me malelũ, na syĩndũ ila, maũiiti, na syĩndũ ila syĩkũ affect mwene nthĩ directly. Ngwenda kũtavya ene nthĩ kana ta ko nĩ chairman wa committee ya administration, mbesa sya CLIDIP nĩtũnongelangile kuma silingi milioni 400 syavika milioni 600 na kĩndũ, na twasyoka twongela mbesa sya CLIDIP, not sya CLIDIP, sya Pro-Poor, kuma milioni 80 syavika milioni 120. Namo ene nthĩ kuma isionĩ ii sya Mwingĩ meĩ na ũũ wa kũelesya. Kya katika mbanjeti ĩla tũetewe kana syĩndũ mbingĩ ila twavĩtĩthisye, syĩndũ ii syavutwa na tũetewe syĩndũ ingĩ. Ta ĩtwavĩtĩthisye issue ya kwaka mĩng'eto, na kĩla tũetewe ũmũnthĩ katika mbanjeti kĩla kĩkĩwa katika kipaumbele, twekie ũvoo wa kũmandĩthya ng'ombe na syĩndũ ingĩ syĩna na maana na kũtũngĩlĩĩla miradi ĩla yeekiwe ĩtũngĩlĩĩlwe na kwĩkwa fencing ya syĩndũ ingĩ site priority. Twĩkũlĩsye ta ene nthĩ ĩvinda ĩngĩ twamina kũvĩtĩthya syĩndũ. Mbaitũ, atongoi maitũ ala methĩĩtwe mailika ũndũnĩ wa mũthemba ũsu, maeke kwĩka kĩndũ kya mũthemba ũsu, nũndũ ĩvinda ĩkavika na ĩkamandwa. Ĩseso ĩngĩ ta ĩĩ yatwaĩĩswe sokonĩ wa Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ na sokonĩ wa Mũtomo Kĩtui kya ĩtheo, vala ene nthĩ ala meĩvikĩte ũmbanonĩ ũũ mendekethya kũseũvw'a kwa malelũ, na mũno ala maelekele masivitalĩ vamwe na masoko ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlangya ũtandĩthya. Taoni yitũ, malikiti ĩla yitũ ĩmwe nĩ nene ĩ vaa, na kĩla kya ũsengy'a nĩ kana county government, ona regime ĩla ĩnevo tũnatindĩaa kwinĩa, ndingwe sitima na ndingwe syo, andũ meka ũvoya syo. Kũlya silikalĩ ĩlilikane andũ ma mamutha, kana andũ ala meta disability. Nĩ ĩseso ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kana public participation ĩũlũ wa budget ya mwaka wa 2023, 2024, ĩseso ĩla yatwaĩĩswe nyũmbanĩ ya mbũmbano ya Resource Centre mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Ngũripoti vilingi wa maũvoo kuma vaa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ twĩtiana na livoti yake Lina Mũsangi, ngwatanĩo ya Azimio nĩyatangaasa yĩyũmbanĩtye kũsyokethya ũneenany'anĩ wa bipartisan mĩtũkĩ ethĩwa mawendi moo maito ala ũmbano woo wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũla ayũmba meetĩkĩlana mayĩthĩwa maianĩw'a nĩ silikalĩ tũtavikĩte mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kĩkalo kĩĩ kya ayũmbe ma ũlei nĩmevĩta kana vai ũndũ meĩsa kwĩthĩwa na mwanya wa kũneenany'a na silikalĩ ĩĩ ĩteyũmbanĩtye kwĩthĩwa yĩimwĩthukĩĩsya mwene nthĩ kũkonya mwĩao mweũ wa ũkolany'a wa ilovia sya koti kana finance bill. Na ĩndĩ livoti yake mũandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya ayũmbe na maseneta ma ngwatanĩo ũlei kĩla kĩĩtĩtwe kwĩ ũmũnthĩ, mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ nĩwathingĩla ũyĩkonya na ũneenany'a wa bipartisan kũvikĩa ĩvindanĩ ĩla ngalĩko ya silikalĩ ĩkwĩsa ũtheesya mĩũngamo yoo na kwĩthukĩĩsya maũnyungunyĩsyo ma ũteti wa Azimio. Azimio yĩweta silikalĩ nĩlĩle vyũ kwĩvĩta kũvingũa mĩtambo, yaani servers sya ũnyuvani mũvĩtu. Kelĩ, ateti ma ũlei meweta silikalĩ yĩna ĩvango ya kũendeesya ĩseso ya kũnyuva makomishona eũ ma IEBC ungu wa walany'o wa ũtee wa mesa ya bipartisan. That Kenya Kwanza has offered that the joint co-chairs should write to the IEBC selection panel requesting them to halt the process for about 21 to 30 days to preserve the IEBC's presidential election servers. The Kenya Kwanza side has expressed willingness to co-author a letter to the IEBC reminding them of their legal obligation to preserve the presidential election servers and the data contained therein. The PG has noted the two concessions made by Kenya Kwanza. It is, however, the view of the parliamentary group that those concessions are not good enough to allow us return to the talks. Kwĩanana na mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya katĩ, Opiyo Wandayi, ũla nĩ mũyumbe wa Unguja, nĩ kana silikalĩ yĩna nginya mũthyanĩ wa ũmũnthĩ kwĩyumĩlya na kwĩkyetheka mwĩao mweũ na muutĩa ũla wĩ mbee wa mbunge wa ũkolany'a wa mbesa, yaani financial bill. Mũtalatala ũũ kwĩanana na ateti ma ũlei wĩthĩwa ũitũnga na ĩtina mĩkalĩle ya ene nthĩ, ũvinyĩĩku wa kĩ-ũthũkũmi ta ĩvindanĩ ya myaka ya 1980 silikalĩnĩ ya President mũtũtie Daniel Moi, vala ene nthĩ mavinyĩĩwa mate na ũmatetea kana wĩkwa. It takes us back to the era of cost sharing in public institutions. It takes us back to the era of structural adjustment programs. It takes us back to the 1980s because the people who were in charge back then are in charge today. We reject this backward march. We reject the finance bill in total. We reject excess taxation to finance wasteful expenditure. Mũsukumo wa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle nĩ kĩtuĩ kĩmwe kĩnene ũneenany'a wa bipartisan, kĩla ateti ma ũlei maweta kĩvanĩĩe vanene kũmasesea athũkũmi ma silikalĩ na mwene nthĩ ũla wa ũkwati wa nthĩ kuma nyololonĩ sya ũkya na kũvinyĩĩwa nĩ silikalĩ. They have no offers on lowering of the cost of living because they are married to the finance bill. It is also our position that the finance bill as presently crafted must be withdrawn and replaced by a bill that appreciates the suffering of the people, the suffering the people of Kenya are going through. The bill must be withdrawn in totality. We oppose the burden being imposed on working people through reckless measures like house levy, income tax, and taxes on per diem. Until all these are agreed upon, the joint bipartisan talks remain suspended. Kenya Kwanza has up to midnight today to comply. Na yu Azimio nĩyeeka moalyũku ũtongoinĩ wa mbunge kwa kũmwĩkya nza mũnini woo wa Mũkũnĩ wa Mũtalisa mbungenĩ ya katĩ, mũyumbe mwolote Mwandu Sabina Chege, ũla ũtangasĩte kũthũkũmana kwa vakuvĩ na silikalĩ ya oyu, na Mark Mwenje, mũyumbe wa Embakasi ya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwe ũkwosa mwanya ũũ. Na yu ona Azimio yĩendaa ayumbe ma ngwatanĩo ĩĩ aingĩ ala matangasĩte kũthũkũmana kwa vakuvĩ na silikalĩ ya oyu mevetanga ivĩlanĩ syoo na maũnyuvani meũ kũtwaĩwa ilĩonĩ mbunge isu. We recognize Honorable Mwenje as a committed, consistent, energetic, and youthful fighter who has shown the will to stand up for the people and the party. We have no doubt that he will prove equal to the task. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twelekele kana tũsyokethye kauntinĩ ya Kitui, nayo nzama ya mbunge nene ĩla ĩthĩnĩkĩaa mokũlyo ma mwene nthĩ ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Nimrod Mbai nĩtambũkie silanganĩ wa Matinga na ũla wĩ wodinĩ ya Kaui, Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, kũthũima silanga ũsu na ũla ũkwamĩte vandũ va myaka mbee wa 40 mĩthelu. Mũtalatala wa kũsiũũkya silanga ũsu ũnathakiw'e nĩ mũmbunge kana mbungenĩ nene nĩ mũyumbe wa Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua na ũla nĩ Edith Nyenze, vala aineena ũwetie kĩw'ũ kya silanga ũsu nĩ ũunĩko mũnene kwa mwene nthĩ kana kwa ene nthĩ kĩlio mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua vamwe na Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũyumbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Iveth Nyenze vamwe na amemba anyanyae ma nzama ya kũthĩnĩkĩa mokũlyo ma mwene nthĩ nĩmatambũkie silanganĩ wa Matinga ũla wĩ wodinĩ ya Kaui, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua kũthũima silanga ũsu. Ũu wĩũka ĩtina wa Nyenze kũthakya mũtalatala mbungenĩ nene ayenda silanga ũsu ũvukũsw'e, vala silanga ũũ wĩthĩĩtwe ũteũtethya ene nthĩ ma Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua vandũ va mbee wa myaka 40 mĩthelu. O na kuma ĩla silanga ĩno yaindĩkie kuma 1981, ũndũ twatavw'a, teka kũĩma o kũu kũkũĩmũu, vayeethĩwa andũ makũlika kĩthekanĩ makasya meaka vau. Twaĩle kwĩthĩwa tweethĩa andũ makie kwoo, masya nĩ kwoo. Matilanganile, mekĩa ng'ombe, mekĩa mĩsyĩ. Na nĩneew'a mwĩ na wĩkwatyo mũnene wa silanga ĩno. Nĩnĩsĩ kethĩe mũkũlyo mwasya yanzie kwĩnzwa ĩndĩĩ? Ũnĩ? Ala makwasya yanziĩwa ũnĩ? Nyenze aineena nũwetie kana ĩtambya yake ya kũsiũkya silanga ũũ nĩ kumana na mũo wa kĩw'ũ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala ũwetie kwĩthĩa silanga ũũ wĩ na ũnene wa eka 154 wavukũswa ũkatetheesya ene nthĩ ma Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua mũvaka isionĩ sya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua. Ngalĩko ĩno kwĩthĩĩtwe na ũkame mũno, kwĩthĩĩtwe o na kũngĩ kũkua. Yu ta kũtuma Kĩtui na kwĩte kue kũvĩtĩtye. Matinyanĩ kũvĩtĩtye o yu tũũneena. Ngalĩko sya ũlũ, sya Kakumũtĩ, sya Mũsengo, sya Tũlia kwĩna mbua. Lakini wooka vaano, ĩvethĩĩtwe vavĩtũkwa nĩ mbua kĩlungu kĩasa. Na nĩyo kĩtumi nakwa, ĩla mwandwaie mbunge, nakwa nĩnyamaanasya nũndũ wa kĩw'ũ. Kĩĩthĩaa katika national government. kĩthĩaa kĩmwe katika devolved functions, kana kyaĩle kwĩthĩa kĩ kwa county government. Lakini ngũsisya ngwona kwanza ngalĩko ĩno ya Ũlũu, ũkwĩsĩ ĩthĩa mbua yĩtĩa kĩla ĩvinda, kĩla ĩvinda, mbua yĩtĩa. Syĩtĩte mbua syana ata yu? Inya. O na kwĩthĩa kĩw'ũ kĩnenganĩtwe nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti, silanga ũũ wa Matinga wenda kĩmanza kya silingi bilioni 1.5 kumana na ũnene waw'o, kĩndũ kĩla silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa kĩw'ũ ĩteanĩsya. Kĩĩ kĩmũnenge mũyumbe wa Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kwosa ĩtambya ya kwĩtya ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ nene, no kana silanga ũũ kũvukũsw'a. What you have seen is a worthy, actually worthy petition. Na nĩnatũnga mũvea nĩ ũndũ wa kwĩthĩa nĩ mwoka. County government yĩtonya kwĩnza nũndũ wa mbesa. Mwaĩw'a twaelesya nesa? Ĩĩ, lakini nũndũ nĩtũkwatĩanĩa, nĩsĩ nĩtũtonya. Namo amemba ma nzama ĩĩ na ala metambanĩtye na Nyenze silanganĩ ũũ nĩmamwatha kũkwata mbau mũtalatala ũsu mbungenĩ nene nĩ kenda silikalĩ kũvukũsya silanga ũsu meiweta nĩwaĩle kũtethya mwene nthĩ kwa ĩvinda ĩasa ethĩa nũvukũsw'a ĩngĩ. Susan Kĩamba nĩ mũyumbe wa Makueni na ũla nĩ memba wa komitii ĩĩ. Mũkoloni enzĩte silanga na yĩeka voti 2 years ĩtekĩte ũndũ. I think it's a shame. Kwoou tũtanamba ũmwĩyonea vaa ithyĩ twĩ ambunge, nyie nooka vaa nona mbaĩw'a ivũ. Anatũngĩa Ngai mũvea nĩkĩte ngũa ndaasa ona ngew'a ivũ mũimanya. Na tĩenda ũmwatha andũ ma kũkũ, twenda ũmwatha nĩ tũimwĩa yũka ũnĩ, lakini tĩenda ũmwatha kyonthe kĩla kĩtonya ĩkĩka silanga ĩno yĩkwe. Nĩtũkwĩka ta kamiti. Kwoou kĩla tũmũkũlya, ethai mwĩ o patient. Mũikaete kelele. Ala manaetie proposal, ala maneekie. Ngima yĩuawa na andũ aingĩ. Ve ũla ũnathĩie mũtu, ve ũla wĩkĩie kĩw'ũ iko, ve ũla unie ngũ. Eh? Na yu ngima ĩkavya na andũ maasya, "Aiye, amba ũsisye nĩ, amba ũmbĩkĩa mbee, nũndũ ninyie nautie. Ninyie nautie kĩw'ũ," ũngĩ akasya, "Nakwa ndyaunie ngũ." Nayo kaũndĩ ĩkasya, "Tikita anange ngima." Tiw'o? Kwoou, nĩnĩsĩ twĩ na chairman ũũ ebo. Kĩw'ũ nĩ mũkwata. Kwanza, yu chairman ũũ tĩkatw'ĩka ĩtũũmina tamu ĩ ya myaka 5 tũtakwata kĩw'ũ kĩ, ũkita eka ũngethi. Nake mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ na ĩngĩ mũyumbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nũwetie livoti ĩla makwata ĩtina wa kũtambũka silanganĩ ũũ nĩmeũthakya mbunge na kũsukumĩa silikalĩ kwĩkĩa ilovia sya kũsiũũkya silanga ũũ wa Matinga. Nyie takwa ngũneena ngũkĩa Yeova, teka silanga ila nonaa vaa Masinga syĩ na kĩw'ũ. Ndyona silanga ũngĩ wano na metho makwa. Nĩnatũlũla kenye, ĩndĩ kwona silanga wano, kwasya nĩ eka 155 na kyaũ? 154 acres. Kĩw'ũ, kĩw'ũ kyalea kwĩnzwa mwendeea na kũthĩna. Kana atende? Na mwĩ andũ na mwĩ Kenya. Kwoou ndawa no silanga kwĩka ata? Kũvukũsw'a. Kenda andũ mang'we kyaũ? Na woona mũkũmbana mwĩvange mũthemba ũũ, vai ũndũ mũvukwĩsw'a silanga mwavũa ngũĩ naw'o. Na ũũ nĩw'o mama silanga nende kwĩnza. Silanga nende kwĩnza. Ndilivoti vilingi wa maũvoo kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana nayo silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Masakũ me mwamba na ĩkundi ya World Health Organization nĩmavanĩĩe kũtwaĩsya ũnengani wa ndawa na maũtao ĩũlũ wa mawau isionĩ sya ndũanĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kana ilio mbunge kĩvathũkany'o. Ũũ waumbũlwa nĩ Ndakĩtalĩ John Mutua, ũla nĩ ovisa mũnene ũũngamĩte maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ wa Level 4 wa Kangundo, kavindanĩ kala weethĩwa na kĩkalo na aũngamĩi ma, na atongoi ma ndũanĩ kuma wodinĩ inya sya Kangundo kũneenanĩsya ĩũlũ wa ĩseso ya kũlika isionĩ sya ndũanĩ kũnenge ene nthĩ maũvundĩsyo na ndawa sya mawau ala makwatanaw'a kwĩsĩla kũneenany'a kana communicable diseases. Mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya etũelesya mbeange. Nĩvatonyeka ene nthĩ ingĩ isionĩ sya ndũanĩ makethĩawa na mawau amwe me mũisyo, ateo ene nthĩ kũlea ũmanya kĩeleelo kana nzĩa sya kũmina mawau aya. Na yu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, maovisa aya nĩmethĩwa na ũneenany'a vamwe na mavundĩsyo me mwanya nĩngĩ kũneenanĩsya ũndũ mekwĩthĩwa maitonyelela isionĩ sya ndũanĩ kũnengane ndawa nĩ kĩlio mbunge kya Kangundo, kũla ene nthĩ mavinyĩĩkĩte nĩ mawau ta mĩnyoo katĩ wa mawau angĩ ala maumaa isionĩ sya ndũanĩ. Ĩseso yĩĩ maweta kana mavanĩĩe kũtwaĩĩsya kuma matukũ 8 mweinĩ wa 6 o mwaka ũũ. Kĩeleelo kĩnene kĩla twĩkomanĩte vava, twĩkomanie nĩ kenda tũneenanĩsye ĩũlũ wa exercise ĩla tũkwĩtha twĩ nayo kuma matukũnĩ 8 ma mwai wa 6 mũvika matukũ 11 ma mwai ũsu wa 6. Exercise ĩno yĩthĩwa yĩ ya kũnengana ndawa sya mĩnyoo vamwe na ndawa sya bilharzia na vamwe na kũnengana vitamin A kwa syana. Ndakĩtalĩ Mutua kana ovisa ũla ũũngamĩte maũndũ ma ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Leuvoo wa Kangundo aweta kana maũtao na ndawa syĩthĩwa sinenganwe na ala mena ũtũĩka kũĩkĩĩthya kana vainetwe wanangĩko kana mathĩna angĩ kwĩ mĩĩ ya ene nthĩ. Twĩthĩwa tũyũka kũu mĩsyĩ nĩ kenda tũnengane ndawa ithi, na ndawa ithi siketha sinenganwa nĩ our CHVs. Na CHV metha mainengane ndawa ithi kwa kĩla mũndũ w'onthe. Ndawa ithi tũnengane, twĩnenga vitamin A kwa syana ila syĩ na myei 6 mũvikĩa myaka 5. Nĩtũnengana ndawa sya mĩnyoo kuma kwa syana ila syĩ na mwaka 1 na mũvika andũ aima, na nĩtũkwĩtha tũinengana ndawa ya bilharzia kuma kwa syana sya myaka 5 mũvika kwa syana ila, mũvika kwa andũ aima, ũu nĩ kuma myaka 5 na kwambata. Kĩngĩ kya vata kyeethĩwa kĩneenanĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ maũũ ala mavikĩaa na ũvũthw'a kana kũlea kũnewa ũito mwingĩ isionĩ sya ndũanĩ, na nĩmatonya kũvinyĩĩa ene nthĩ kana kũmaete ũkũno mũnene vala ene nthĩ maĩlĩte kũmanya mawonany'o ma maũũ aya. Twaneenea mũno mũno kuhusu mawau ala metawa neglected tropical diseases. Nĩ mawau ala methĩawa nthĩnĩ wa community sitũ, lakini mainengawa ũito ũndũ vaĩlĩte. Na nĩtwaneenea ũwau wa mĩnyoo na wa bilharzia. Ũwau wa mĩnyoo nĩũkaa kwa kĩla mũndũ, kumĩlĩla kwa kana kanini mpaka kwa mũndũ mũnene, na nĩwĩthaa na mawonany'o ta ano: kwalw'a nĩ ĩvu, kũmĩa mĩnyoo yĩ mĩima, na o na saa ingĩ kũĩwa nĩ mũtwe. Nayo bilharzia nĩkwĩthĩawa na kwalw'a nĩ ĩvu, mũndũ kwĩw'a ta ũkwenda kũtavĩka, na kĩla kĩngĩ kwa wingĩ nĩ kũũmaa maumao, na saa ingĩ kwĩka kyoo kĩna nthakame. Wodi ya Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩyo ĩkumbĩlĩtwe mũno nĩ mawau ta bilharzia kana mũluo, na ala mavinyĩĩaa ene nthĩ. Nĩmo maovisa aa ma ũiiti mekwĩthĩwa maikotheesya ndawa na maũtao vala makũlya ene nthĩ kũtũmĩa kĩw'ũ kĩtheu kũĩkĩĩthya kana mainethĩwa mainyaĩĩkya ũwau ũyũ. Bilharzia yĩtha yĩinenganwa katika ward ya Kangundo West yĩ yoka, nũndũ Kangundo West yĩthĩĩtwe yĩ na burden nene kana yĩ na cases mbingĩ sya ũwau ũyũ wa bilharzia. Tũkwenda twĩke ĩla ĩkwĩtwa mass drug administration nthĩnĩ wa community sitũ, nĩ kenda tũvikĩe kĩla mũndũ w'onthe, kumĩlĩla kana kanini mpaka mũndũ mũnene. Andũ ala matũmĩaa syĩw'ũ sya Kwale na ala matekĩaa ndawa, twĩmakũlya, kwĩ nzĩa mbingĩ sya kũita syĩw'ũ sitũ. Nĩtwaĩle kwĩkĩa ndawa ĩla nĩ aqua. Saa ingĩ ona nĩtũtheũkasya kĩw'ũ kitũ nĩ kenda tũĩkĩĩthye kana kĩw'ũ kyu kĩina mũisyo twavikĩa kũthi kũkĩnyw'a. Na ethĩwa mũndũ ena ndovoi, nĩtũũmũkũlya akunĩke ndovoi yake na ayĩĩkĩĩasya kĩla ĩvinda kana kĩtooma kĩla kĩũtũmĩwa kũtava kĩw'ũ ndovoinĩ kwake nĩ kĩtheu, na kyamina kũtava kĩw'ũ nĩkyaanĩkwa vandũ vala kĩtatonya kwĩtha kĩivikĩĩwa kũkwatanga kĩko. Ala mena syana nini namo nĩmendeka methĩwe maikũlya maũtao ĩũlũ wa mowau, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana syana syoo syĩ na mĩĩle mĩseo ĩla ĩtatonya kwananga kana kũvĩngĩĩsa wĩana wa syana nini. Ti ila ngito iketha iitũmĩa masivitalĩ maitũ na ikakwata maũtao ũndũ syaĩlĩte kwĩtha siiya malĩu ala maĩlĩte nũndũ wa syĩthe na syana syĩ na afya, na mamina kũtetheka, nĩtwĩthaa tũimaeleangya ũndũ maĩlĩte kũea syana syoo kwambĩĩa na kwambĩĩa kũinenga yĩia ya nondo kuma kũvika myei 6, na kuma myei 6 tũimaeleangya ũndũ maĩlĩte ĩtha maimanenga malĩu. Kaũndĩnĩ ya Masaũ kuma Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Namo maũvoo kuma kaũntinĩ ya Mombasa nĩ kana namo ekali ma Mombasa matongoew'e nĩ ikundi ya Voice of Mombasa nĩmathatya wendekethyo wa kwenda ngavana wa kaũnti ya Mombasa Abdul Swamad Nassir ailye ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ sya silikalĩ kaũntinĩ ĩĩ ya Mombasa. Nĩmendaa ngavana ũũ ailye mawĩthyũlũlũko maĩlu ma ũthũkũmi nĩ kana kũkusya ene ianda kaũntinĩ ĩĩ ya Mombasa. Ũũ wĩũka ĩtina wa ngavana ũũ kũkũna mũũngũ kambunĩ wa Mombasa Mombasa Cement kũnengane ũtethyo kũla kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Mombasa. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ĩsu, Angelina Musee, nũkũtũelesya maũvoo kwa ũliku. Ene nthĩ aa matongoew'e nĩ ikundi ya Voice of Mombasa nĩmamenda silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩvikĩe kũnenga mwanya makundi ma kĩmbene na ala makumya ũtethyo kwĩ mwene nthĩ vate na isiĩi. Maiweta kana ĩtambya ya ngavana wa kaunti ĩĩ Abdulswamad Sharif Nassir ya kũũngamya kambuni wa Mombasa Cement kumya ũtethyo nĩtumĩte mĩsyĩ mbingĩ ĩkũnĩka. So ya kwanza inahusiana na ile draconian directive iwe withdrawn, itolewe kabisa, ili wafadhili wawe wanaweza kuregea na waweze kusaidia wananchi wetu wa Kenya. Kwa hiyo kwanza county government ya Mombasa imefeli kusaidia wananchi, na huyu mfadhili hakuanza leo. Fadhila hizi anazozifanya ameanzia kabla yeye ni mbunge mpaka amepata ugavana. Mbona matatizo alikuwa hayazungumzii toka mwanzo? Na hakuna sehemu ambayo imefaidika katika Mombasa hii kama sehemu ya sub county ya Mvita. Leo ndio yaona matatizo. Kwa hiyo gavana awe mkweli na awaachilie, hii ni lazima awaachilie wafadhili wasaidie wananchi. Bila shaka, kwa sababu mwenye pesa huwezi kumlazimisha amsaidie nani wala nani. Wananchi wamelalamika sana. Wewe una seek waiver kwa sababu una an immediate need ya sasa, lakini unaambiwa ati ngoja sijui kamati ikae, ngoja sijui 2 weeks, na pengine wewe wataka usaidiwe sasa kwa sasa. Sisi demand yetu waiver tu ishughulikiwe within 24 hours. Number 5, twataka pia governor a-engage our corporate stakeholders, wakae katika kikao, waelewane, kwa sababu maoni ya wananchi wetu ni kwamba wao wanataka direct aid. Hawataki hii bureaucracy inaenda kwa ofisi hii, inaenda kwa ofisi ile. Hiyo haitatusaidia. Kama mtu anataka kusaidia direct, mwacheni asaidie direct. Ĩngĩ nĩmenda silikalĩ kwĩkĩa malany'o me mwanya nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ũtethyo ũla waumw'a nĩ makundi aa ma kĩmbene nĩwamavikĩĩa ene nthĩ. Na pia tunasema stop unpopular decisions without proper, adequate na meaningful public participation. Wajua, katika Article 10 ya katiba na Section 87 ya County Government Act ya 2012, wanga public participation ni muhimu sana katika maamuzi yoyote katika issues za governance. Na pia demand number 3 ni kwamba basi waeke security measures, kwa sababu walikuwa wanasema ati wao wanakatishia wafadhili wasifanye kwa sababu kuna watu wana abuse hiyo avenue, wanaanza sasa ati kuextort pesa kutoka kwa watu. Waeke mikakati katika hizi hospitali zetu, ili mtu yote ambaye yuko pale tu yuko idle na anajaribu kucon watu, wawe wanaweza kushikwa. Nĩmenda vethĩwe na ũneenany'a na ene nthĩ mbee wa silikalĩ kwosa matambya amwe, vala aingĩ matũla mũtĩ ayumbe ma kaunti maweta kana nĩmakilĩlye ũndũ ũũ vandũ va kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmatetea ene nthĩ. Kama kuna watu wametubwaga ni County Assembly ya Mombasa. Wamelala kabisa, hawapumui, hawakohoi. Wao ni pengine wakiona governor tu ni kumramba viatu. And that is wrong. Kwa sababu ukienda hata katika County Government Act, Section 9 imeorodhesha yale majukumu yao. Wao ndio wafaa wawe link kati ya services na wananchi. Lakini hata wengine hata mtaani hata hawaonekani. So wao wametubwaga. Maũndũnĩ meũkonĩa ũiiti nĩmenda silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩvikĩĩe kwĩkĩa malony'o me mwanya nĩ kana kũtethya ene nthĩ ala mena ũtonyi mũnini na ala maemetwe nĩ kũĩvĩa ndĩvi ya masivitalĩ nĩ kumana na mawũmũ ma mĩkalĩle. Petition ambayo tulikuwa tutapeana ilikuwa ni marekebisho tuweze kuona hospitali yetu, hata kama hospitali za Kwale watu wanalipiwa 100%, na hapa pia Mombasa inawezekana. Bila hata wafadhili, kaunti yenyewe zasimamia wananchi walipiwa 100%. Wengi wanapitia sana hiyo masipitali. Mi mwenyewe nilitembea hapo na baadhi ya Voice of Mombasa, tumekuta kwamba kuna hata mtu yuko hapo ni mgonjwa, ameshindwa kutoa hata mtoto wake kwa sababu anasema anadaiwa kama 84,000. Analia kweli na anasema kazi anafanya ni kazi ya mjengo. Kavindanĩ kau, ikundi yĩĩ nĩyatũla mũtĩ maovisaa ma volisi vaa kauntinĩ ya Mombasa kwa kũmavata mwanya wa kũtwaĩsya mĩatĩanĩo nginya ovisinĩ wa ngavana kũvikya petition ĩĩ yoo, ũndũ ũla makũweta kana ũyaĩlĩte nĩ kwĩthĩwa kwĩanana na katiba mwene nthĩ ena mwanya wa kũtwaĩsya mĩatĩanĩo. Sisi tumehuzunika na haya maandamano yalikuwako ni ya amani, lakini maandamano haya ya amani, polisi walikuwa wana ufahamu ya haya maandamano ambayo yafanyike. Sisi tunaomba kwa serikali kuu, lazima ifanye reshuffle kwa polisi wote ndani ya Mombasa County, kwa sababu hii ni hujuma kwa wakazi wa Mombasa County kutetea haki zao. Polisi wanazuia raia kupigania haki zao, lakini sisi tunaona maandamano kama ya Raila anafanya, mbona hazuiliwi? Lakini haya matatizo ambayo ya kutetea wananchi, anazuiliwa raia kupigania haki zake. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ livoti ĩsu nĩyo ĩkũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩ na maũvoo angĩ kauta mesanĩ. Ĩkala mĩtambonĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlye, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Kitui, Makueni, Masaku nĩ Mũtongoi, Nairobi na Mombasa, Siasa nĩ Mũtongoi, kũĩthya, kũmanyĩthya, kũtanĩthya Mũkamba, kũkathĩa, kũkitĩa, kũtetea Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. The Agricultural Society of Kenya, kana ASK, kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla ũvonge wa Masaku ũthokya we mwĩkali wa kaunti ya Masaku, vamwe na kaunti ila ithengeanĩe na Kenya kwa ũthanthau nthĩnĩ wa mawonany'o kĩvathũkany'o. Mawonany'o aa makatwaiwe kĩwanzanĩ kya The Machakos Showground kwambĩĩa Wakatatũ wa matukũ 7 nginya Wathanthatũ wa matukũ 10, mwai wa thanthatũ mwakanĩ ũũ wa 2023. Ene ianda mbee wa 150 kuma sectors kĩvathũkany'o ta ũĩmi, ũseũvya wa syĩndũ kana manufacturing, nyũmba kana housing, viasala nini na ila siendee na kũkĩla, maũndũ ma vengi, mĩvĩa ya wanda na ene, hospitality, kĩsomo, vamwe na wonany'o wa maũndũ angĩ ma ũtũĩka wa matukũ aa. Ene ianda nthĩnĩ wa mawonany'o asu mekwatĩw'a kwĩyandĩkĩthya kũvikĩa Wakelĩ wa matukũ 6, mwai wa thanthatũ mwakanĩ ũũ wa 2023, kwa kwĩyandĩkĩthya mĩtandaonĩ lika nthĩnĩ wa website ya mũvea ũsu ĩla nĩ www.ask.co.ke kana machakos@ask.co.ke, kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0714158954. Nĩnaũthokya ĩngĩ, na ĩndĩ twelekela kauntinĩ ya Makueni, vala kĩla ũmwe nũkwendeka kwĩyumĩlya kaũnĩ wa kũkitana na kũtũmĩana kana na kũminana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, mũno katĩ wa amũika na syana, ũndũ ũla wakwata mũndũ ũetae mathĩna manene ma kĩlĩko. Ũũ waneenwa nĩ Dominic Mutinda, na ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kũtũngĩĩa mĩtuo na kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kuma kĩsesenĩ kya The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation Center, kĩla kĩ ngalĩkonĩ ya Kibwezi kauntinĩ ĩsu ya Makueni, kĩla kĩthĩnĩkĩaa maũndũ ma kũtũngĩĩa mĩtuo, kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, vamwe na kũiita ala me na mathĩna maumanĩtwe na ũtũmĩi wa ndawa ii sya kũmila. Nĩ livoti yake Kennedy Mũlinge. Kwĩanana na Dominic Mutinda, nĩ kana andũ nĩmethĩawa mesĩ ala matoeesye ũthoosya wa ndawa sya kũmila, ĩndĩ maimavithĩlĩĩla. Na ĩtina syana na amũika mayĩthĩwa mĩisyonĩ mĩnene, kĩla ũmwe endeka kũneena na ũtongoi wa silikalĩ na kwĩyumya kũkitana na asu meũthoosya ndawa sya kũmila, kwondũ wa kwĩthĩwa na nzyawa syĩkwatw'a ĩvinda yũkĩte. Nĩtwaĩlĩte ĩsenie mũno na andũ ala me katika ũtongoi na andũ ala me katika authority, ta twĩna atumĩa ma ndũa, twĩna chief, twĩna assistant chief, twĩna na andũ ala angĩ anene maitũ ma kũu mindonĩ, kũu ũtũinĩ. Nũndũ kwĩthĩwa mala maingĩ nĩtwĩnthaa twĩsĩ ĩũlũ wa kũla i drugs syĩ, kũla i drugs syũtewa, kũndũ ũla ũtesaa, lakini tũivikĩaa ũmatavya. Nũseo mũno ta community tũka embrace kĩndũ kĩĩ ithyonthe na tũkasembania nakyo, nĩ kenda wĩthĩe at the end of the day maũndũ nĩmaseũva. Vaa asyai maendeka kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya mĩtuo mĩseo ya syana syoo, kũu maendeka kũĩkĩĩthya ala meũtinda na kũea syana ii ti andũ matonya kũlikya mĩtuonĩ myathe. O ta ũu asyai maendeka kwĩthwa asyaĩĩsya ma vakuvĩ ma mĩtuo ya syana syoo. Asyai nĩmaĩlĩte ĩntha me makini mũno ĩla me na syana syoo, mũno ũndũ meũneena nasyo. Maikende me akalĩ mũno ũkethĩa syana syoo na syĩndũ imwe siũneena, mayũneena nasyo. Syĩndũ imwe syana syoo nĩsiũvitha kũneena namo. Kĩngĩ nĩ kana syana, asyai maitũ, asyai nĩtwaĩlĩte ũmekĩa sure kana nĩtwambĩĩa ũteach syĩndũ syĩtawa responsibilities kwa syana sitũ. Tũikaekelaĩlye syana sitũ syĩkalae. Wĩa wose no ũthi ũthaũkaa na kũka kũkoma. Kana kayĩsĩ kwĩvũĩa ngũa, kayĩsĩ kĩĩ, kayĩsĩ. Tũambĩe ũteach responsibilities tene, nĩ kenda twambĩe ũka involve katika syĩndũ ila imekĩaa mũndũ kwĩnthe mũndũ mũima. Kĩla kĩndũ kĩngĩ nĩ syana ona syathi ũthaũka, tũikamalekelye bado tũmamonite, wĩsethĩa we know what they are doing and the kind of people they're hanging around with. Nũndũ twaasya kana andũ ala twĩkala namo nĩmadeterminiaa nithiaa ona tũkenda twĩ aũnĩ. Dominic nthĩnĩ wa kĩtuo kyake kya The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation Center kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, aweta aingĩ ala ũendee kũmatũngĩĩa mũtuo na kũmaita kũkonya mathĩna ma kĩlĩko kumana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ta amũika. Ũngĩ aiweta ndendeewe nĩ ũndũ ũkwona amũika matetethya kumana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Asyai tũikalekelye syana sitũ mũno ũwau ũũ, nũndũ research yasyaa ũwau ũũ ũndũ walika mwĩĩnĩ tene. Ũndũ mũndũ walika kwambĩĩa ũtũmĩa drugs tene, nĩw'o ũwau naw'o wĩyambĩaa tene, ũkethĩa kuma ndwĩsya kuma, na addiction nĩyalika nesa, yalika mũno mwĩĩnĩ. Na yalika mwĩĩnĩ tũkaa tũkasya, kana koka kalika kakwata addiction ke kanini, ve parts sya brain syĩnthaa ite fully developed, nĩsyũkaa ikambĩĩa kũaffectiwa, na kana ũkambĩĩa ũkwata mathĩna, ona mathĩna ma kĩsomo, mathĩna ma mĩkalĩle, mathĩna ma kwona kwĩkala vu mũsyĩ na andũ nesa, ona mathĩna ma kũgrow naturally. Ũkethĩa mũndũ ve ĩla tũmĩtaa growth ya mũndũ, kũgrow na kĩlĩko, ũkethĩa nĩ mũndũ ũtonya kwĩkwatw'a ona nũtũi. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Noordin Haji nĩwavika nthĩnĩ wa nzama ya mũuo na ũsesei kwĩtetea ĩtina wa kwolotwa ta we mũnini wa mwene kĩvĩla mũvĩanĩ wa NIS. Nĩwetetea kana nĩwetetea kĩtumi kyake kya kũvetanga amwe ma makoani ma ateti anene aitũla mũtĩ mũvĩa wa DCI kwa kũmũnenga ũkunĩkĩli ũte mwaĩlu. Haji nĩwaweta kana nũkũthũkũma nesa avĩtũkĩthw'a kũthũkũma mũvĩanĩ ũsu. Research officer. Good afternoon. My name is Rhoda Muchori, Hansard officer. A lot of these cases that have been cited and which we ended up withdrawing were made independently by myself and the teams that we work with. Of course, I do not work independently in a vacuum. I have a team of prosecutors and teams that we work with to review and prosecute the cases. Honorable Chair, those cases were necessitated to be withdrawn because, as was rightly pointed out by the Honorable Member of Gilgil, we had issues with how the evidence was passed on to the ODPP. Initially, the evidence that was tabled to us showed that we had sufficient evidence in most of those cases to prosecute. In some of the cases, the investigating officers themselves submitted affidavits to say that they produced evidence that was not complete, that some of the evidence were actually tampered with and some were even forged. This happened to myself as the DPP during this period, and a case was taken against me after having forged documents to bring a certain case against me for my removal from office. There have been quite a number of petitions against me, over 20, and all of them have been withdrawn as we speak, all of them. And all of them were castigated or were orchestrated against me for my removal during that time. Basically because I was able to say no. And I was able to be firm that the decision to charge rests with the Director of Public Prosecution and not anybody else. And that the Constitution is very clear that those powers are vested to or on the Director of Public Prosecutions. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũvea mwanya kwa ala mwatambanie nakwa kuma ngalĩkonĩ yaitũ. Tũkũendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, ũla wonengelile maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende.